Horas amanginang, pajupang hita musay di channel YouTube namyon, marhitiaka pikiran nami na mungkin boy pamorahok kita, mangurupi hita di jamita na nang si patol hasota di pertanyaan songoninang di parmingguon si ganuk minggu. Di tikyo nang patol hason nami tu hita pikiran nami, anggiat boy mangurupi hita taringot tu jamita di pertanyaan, ima nagabi epistel di hari minggu tu tanggal 7 Juni 2026, turupukta ima sian surat ni Apostel Paulus na parjolo sada Korin bindu 10 ayat 10 alu sahat ro di ayat 26. Amanginang duptaka sujahami turpuhon omma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Na parjolo ikot toktong do ingotota ganup adong turpukta sian surat ni Apostel Paulus tu huria Korintus na parjolo ingotota ma huriai ima na pinajongjong ni aposteli di tonga-tonga ni huta luat nama cebalga manang di istilah na asing rupani maju jala majemuk sada kota pelabuhan naung terkenal manang balga di era di zaman di Partikiani. Hombartu sido mapakor situ tudo keberadaan manang kondisi ni hutai tu perkembangan ni aka haporsiao ni ruas ni huria di tiki. Dalam istilah sederhana kita katakan bahwa kota itu perkembangan kota modernisasi ataupun segala sesuatu hal-hal yang maju di dalam kota itu sangat berpengaruh dalam perkembangan gereja, khususnya perkembangan iman orang-orang yang baru percaya itu. Jala di Partikiani gudang dua ke kelompok-kelompok. Jala gudang dupi aka hobartu tradisi masing-masing. Si sombaun aka masing-masing. Di buan B tradisina, di buan B aka si sombaun na alai pada prinsipna nunga berbaur na sida di sada huria na yang baru ima di huria Korintus. Hobartusi alani kemajemukan keberaneka ragaman ni aka penduduk nang ruas ni huria, segala sesuatu pun menjadi bahan diskusi yang diperdebatkan, termasuk marupani nang aka si panganon. Diterbuktau taida marupani hatorangan ni Apostel Paulus jala soso-soso ni Apostel Paulus tu nasida taringot tu si panganon. Ale andorak susahat tu si di patorang Apostel Paulus tu nasida marhite terpuktaon tuk pe di jou nasida imana padua hun idau tasya terpuktaon tuk pe di jou nasida gabe Kristen yang dalam tanda kutip mengasingkan diri atau terpisah dipanggil keluar seperti pengertian orang Kristen itu, panggil keluar dari kegelapan menjadi dihususkan, bukan berarti mereka tercabut dari akarnya, dari tradisinya. Rupani dalam pengertian rupani songok kita halak Batak dung gabe halak Kristen kita secara parugamoon haporsiaon dihususkan diperbadiai dan gabe tercaut kita sian halak Batak dan gabe so halak Batak kita. Songonima nasida di Partikiani di dok Apostel Paulus tupe dung di jauh hamu tu hanguluan tu haluaon di bagasan Kristus haporsiaon di bagasan Kristus. Memang dang dicabut tamu sian kelompok, sian rupani parpunguan, sian pemahaman tradisi muna. Alai ikut ingotom muna do bahwa Anda telah dihususkan. Nunga gabi badia telah diasingkan oleh pemanggilan itu sendiri, tetapi bukan mengasingkan diri dalam pengertian rupani dang nagabi terpisah. Sian aka tradisi dohot perkumpulan-perkumpulan ninasida di Partiki. Justru keterpisahan ninasida terlihat dari sikap mereka yang berbeda dalam pengertian menggarami persekutuan itu semestinya. Begitulah. Jadi bukan dalam artian menjadi eksklusif. Jadi di Terbukton tadi ada kesan eksklusif.
pemahaman rupani lebih baik dari orang lain. Eksklusif itu sikap ataupun cara hidup yang eksklusif itu akan melahirkan banyak sifat-sifat yang negatif. Sepertinya sikap-sikap seperti itu, kesombongan, memecah belah, menganggap diri lebih baik, dan diskriminasi itu ikut pada eksklusif tadi itu. Dan itu benda di patolhas Apostol Paulus, ikon murni dohamu. Tuk peropani dijauh hamu sian ngolu na liling tu golu neng baru tang nomor lapatan terpisah mengasingkan diri dalam arti seolah-olah kita lah yang kudus, yang sana tidak kudus. Bukan begitu pemahamannya, tetapi justru di tengah-tengah masyarakat yang majemuk dengan berbagai pemahaman, dengan berbagai haporsiaun, justru disitulah tantangan sejujurnya ataupun sejatinya mempertahankan, mempertunjukkan kualitas diri sebagai orang Kristen. Jadi kematangan, kedewasaan iman, haporsiaun nama toras, ido ajakan paling mendasar di surat ni Apostol Pauluson. Tung mangolu pe hamu di bagasan ni nama ragam aka haporsiaun, nama ragam persombahon, ale ikon murni dohamu. Tuk peso terpisah, tercabut dari tradisi dan lain-lain, tetapi haruslah hidup kudus di dalam Kristus. Murni di bagasan Kristus Yesus. Hidup bersama itu penting, menjaga sikap terhadap orang lain. Tetapi toleransi tidak ada dalam hal iman. Jadi mulut sikap pembahenan justru harus ada toleransi. Justru karena telah diterangi oleh panggilan Kristen itu, justru sikapnya akan berbeda terhadap orang lain, terhadap semua orang. Demikian juga menyangkut makanan, si panganon na di son rupani. Taringot tu nadong eksklusif merasa boido di pangan na si panganon nong pinelehon. Adong adok dang boy. Nah, Paulus ingin mengutamakan jangan ada yang merasa eksklusif jika hidupnya tidak berguna bagi orang lain. Itu tidaklah hidup yang Kristiani. Dan nguluna Kristen molo somarlapatan tudongan. Tukpe dalam pemahaman yang benar. Nah, ya di rupani dosen nami SP Siregar. Jangan pikir semua orang sepintar engkau. Dan jangan pikir semua orang sebodoh engkau. Maka pertimbangkanlah setiap tingkah laku perbuatan seperti apa yang kau lakukan, sehingga itu tidak menyinggung orang lain, tidak menjadi batu sandungan. Bukan berarti berbaur dengan sikap yang tidak benar. Itu yang sering salah paham. Ido na bui salah paham. Asal nang acik rohanisianu, acik rohanisianu mengingkari kebenaran daung. Ikon hot do di bagasan hasitongan, hot di bagasan Kristus. Ini benar di Apostol Paulus di son soal mangalaksi panganon nakanan ini bukan soal boleh tidak boleh, tetapi soal apakah itu berguna atau tidak. Boido, dia kan nang togu haporsionna. Alena so togu do pe haporsionna, unang rupani dijauh hita gabe talang gabe modu, manang namu bah haporsionna. Jadi lihatlah konteks di mana engkau berada. Dalam nasihat hiduplah bijaksana. Tetaplah konsisten dalam iman. Atau nggak ada yang dohon turpuhon, dan yang dohon turpuhon di pikiran nami di ruas ni huriata asa songon deke di lauti tung asin pe rupani acim anggo aiki anggo imana tong do tawar di tengah-tengah ni godang nabui gabe siso baun di zaman di era modern sonari alaikon hot do hita disada haporsiaun na sitong ima haporsiaun di bagasan Kristus Yesus di bagasan debata ama anak do todi perbadia. Sianima hita bersikap benar terhadap orang lain. Sianima hita marparangin na sitong unang gabe hita batu partuk Tuhan. Ala ni saluhutna na taulahoni marpardumuan tu holong ni roha. Aladak tersirang akahalak na porsea sian holong ni roha. Aladak sitong didok sahalak imana porsea molo sutarida marhite holong ni roha. Jadi
Dasar bertindak juga adalah kasih. Dasar berbuat adalah kasih. Molo gabe manegai dongan do ulau tanah so marlapatan rupani, udengga unang taulahon. Tetapi sekali lagi bukan mengaburkan fakta-fakta kebenaran. Kebenaran harus ditegakkan, tetapi dengan cara yang benar tanpa harus menyakiti.